Mah khawh cun atu i na van halmi MP te hna ramkhel party le cozah lutlai te pawl hna nih zeitindah an hman awk si, an hman zia kan thiam lai timi kha a biapi tuk. A tawinak in chim si ahcun ramkhel party ah ai cuh dingmi rian a ṭuan dingmi hna nih cun MP ai cuh dingmi hna nih cun social media a hman a hau tiah ka ruah. Cun me thlatu ding nih hin a pakhatnak ah a fawi bikmi kan tahfung ahcun social media a hmang ti lo a hmang rih lomi MP ai cuhmi hi cu vei ah me pe rih hna hlah usih ka duh. Zeitluk an zat ko zong ah a ruang cu makhate kha chim ka duhmi si. Nihin chan cu social media chan si. Innchungkhar khat hmanh kha bia an ruah ti lo. Social media in phone in innchung ah bia an ruah. Innpa chakthlang kan i leng ti lo. Phone in bia an i ruah. Social media in. Cucaah makha MP ai cuhmi pa kha a rammi he khan hmurka lawng in bia ka ruah hna lai, an sin lawngah an sinah ka ka lawng bia ka chim lai ai tim a timi a si ah khan cun kha bantuk chan kha si ti lo caah khan social media a hmang lomi i ramkhel aa cuh dingmi pawl hi cu sorry tiah ka ruah. Cun an neih hrim a hauhnak cu zei policy dah a neih, zei vision dah a neih, zei idea dah a neih, zeitluk in dah ram a dawt, zeitin dah a ser lai timi kha a social media in a langhter lo si ahcun va chimnak caan kha a nei ti lai lo. A har tuk cang. Cun rammi zong nih khan nifatin in pehtlaih khawh a si ti lai lo, a awka an ngai kho ti lo, an thei kho ti lai lo. Cucaah i amah pumpak bakin page ṭha tein nei seh law makha khan atu i ram a dawtnak le ram ca i a ṭuan dingmi a idea le a vision te pawl hna a khuaruahmi pawl hna kha thlah lengmang ve seh, ṭial lengmang ve seh, bia chim lengmang ve seh. Mah cu rammi nih khan mah kha khan i kom ve hna seh law, leng ve hna seh law, bia ruah ve hna seh law, rammi he i pehtlaihnak zong si, cun zeitluk dah rian a ṭuan khawh lai timi theih khawhnak ding, an quality theih khawhnak ding, a theih khawhnak si caah khan makha kha a neih hau. Makhati a hmang lomi kha cu i MP hi i cu rih hna la sul ka duh. A pathumnak ah cozah rianṭuantu atu ah cungah zong nih van chim cun awng zong nih van chim i nihin kan ram cozah Chin cozah khi media pakhat ka si ve tikah nifatin in kan pehtlaih hna i anmah he rian ai pehtlai bikmi kan si caah media kan ca a har bikmi cu social media an hmang lo pakhatnak. A pahnihnak ah media friendly an si lo. Media hawikomh zia an thiam lo. Kha tikah khan anmah rian a bawmtu hna anmah bantukin inn kiltung pakhat a si vemi media rianṭuannak kha a dirter anmah nih khan. An kan bawmhchanh ning kha an kan bawmhchanh khawhnak a tlawm tuk i an kan bawmhchanh khawh an kan bawmhchanh duhnak a tlawm tuk i an kan bawmhchanh thiamnak a tlawm tuk. Mah kha tikah khan Chin cozah democracy cozah kha media nih a dirpi khawh ding tluk in a dirpi kho lo ti ka ruat. Cucaah nihin Chin cozah nih social media an hman deuh a hau. A bik in Chief Minister thawk in minister vialte, MP vialte social media hmang dih hna seh ti ka duh. Cun an hman tik zongah atu nai aw chim bantukin mi kha bia zei kan ti la lai va pe kha sawh lawng si hlah seh. Anmah an rianṭuanmi biapimi kha zapi nih kan theih khawhnak hnga ding tiang zong khan hmang ve hna seh ti ka duh. Cun a palinak ah van chim ka duhmi cu hi ramkhel party an si zongah MP an si zongah minister pawl le lutlai an si zongah a biapi bik a biapi bakmi kha cu thil biapi mi kha cu social media hmang hna hlah seh. A biapi pahmi kha cu media tling in bia chim hna seh. Media tling ah langhter hna seh. Social media hmang hrim hna seh kan ti tikah khan khiti i na ei cang maw, na dam maw, hiti bantuk hai hrawng hlang lawng kha hmang hna seh kan ti bia seh law kha cu zei kan ti lah a hau tuk lo. Chim duhmi cu media tling ah khan rian ṭuan hna seh. Hi bia media hlawt lo, media hlawt chawhlang bantuk sawh, media tling a si sasai lomi pawl sinah khan hi minister te hna nih, MP te hna nih hlawp lo ngai in rian va chimmi hna kha cu ngakchia sem pawl sinah khan lente vai celh dih dawh cu ngakchia sem pawl sin i va tlon sawsawh bantuk a si. A ruang cu social media kan timi cu zatlang nun caah kha tikah khan Bolero zapi sinah khan thil biapi mi ram le miphun kongkau ka kongkau kha social media khan va chim thluahmah ding ka si lem lo. Upathing ram hruaitu upa pakhat si ve mi nih cun cucaah ruahnak pe ka duhmi hna cu media tling le social media kha thleidan khawh i zuam hna seh. Thil biapi mi ka chim cang lai timi biang ka hal mi hi ka let lai maw, hi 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 social media le hi media ka hmang lai hmang lo timi kha theih khawh i zuam seh. Media dirhmun kha mah khan theih i zuam seh. A donghnak le panganak a van chim ka duhmi cu media zulhphung an cawn a hau. I Chin cozah nih, oh, sorry, Chiangkhai party nih an tlaih lio Chin cozah nih khan media cu an ṭih bak. I kan ruah thiam ko hna. Asinain NLD cozah hong chuak i media kha lam an on lai, innka an kan on lai ti kan ruah i anmah tuk bak in an ṭih tuk lo nain an thih. Chim duhmi cu media kha zei bantuk dirhmun kha si timi kha an kan fiang lo. Awng chim bantuk khan media kha i zei kan ti la kan zalonnak an kan phih. Hlawtdaw chung i va luh dingmi hna kha an kan phih cu mah kha luhter ding kha si ko cu. Cun i thawng kan halmi hna zong kha zalong tein chim ding si ko cu. Asinain kha pawl kha an kan zei kan ti an kan phih tik le an kan on lo tikah khan media kha a hman zia an thiam lo tikah anmah nak hmanh a poimi cu rammi caah a poi. Rammi nih cozah rianṭuannak kha nifatin in update in an thei kho ti lo. Cucaah media he pehtlai aa pehtlai dingmi si cang caah khan media zulhphung kha an theih ve hau. Media zulhphung an theih lo caah khan mah kha media ethics an kan theihpiak lo caah khan an rak kan phih cu, an rak kan ṭih cu. Media ethics kha a herh si ahcun i study tuah hna seh, a herh si ahcun anmah zung zong ah khan bia cawnpiak hna seh. Cun kanmah media hi zong khan i zei kan ti la i biaruahnak zong kha kha bantuk lei kong kha i sharing i tuahnak zong kha hong kan caan nei hna seh cu an caah cun ṭha deuh hnga ti ka ruat. Ka lawm. Eh, ka lawm tuk hringhran.